Tsoom me phooj ywg na yog tuaj txog ntawm no no ces uas pom tau hais tias uas muaj ib lub tsev nqeeb tom no kuj muaj ib tug niam tais laus muaj hnub nyoog thaj tsam li tias 70 xyoo ntawd lawm yom. Ces uas kuv yuav mus nrog nws tham me ntsis thiab ho coj nej mus saib seb yog vim li cas nws ib leeg ho los nyob rau ib lub tsev nqeeb li no yom. Ces nej sawv daws ho caum kuv qab peb mus ua ke tau. Lawv coj nws los nyob ntawm no. Es yog no lub tsev no lawv muaj pes tsawg leej nyob lawm? Tsis muaj leej twg nyob, nws ib leeg nyob no xwb kaj. Nyob zoo os tais. Wb tuaj. Nyob tsev los? Koj nyob tsev los? Tub nyab, ces kuv nyob lub niag zus nrad es kuv poob zus es tsoo kuv ob txhais ceg no lov tas es kuv mus tsis taus kuv los nyob ntawm no. Zaum no koj mus tsis taus kev los? Mus tsis taus, ua nyuj nkag no xwb. Txhais no mas tsheb ntaus ho, txhais no mas poob zus mas yeej los ntho qhov no mas mob mob mus tsis taus kev. Koj tsis tas koj sawv tsees mas yuav ntog yuav ntog mas zaum ntua xwb li li. Ob lub hauv caug no tsis muaj zog kiag. Es yog li ntawd koj lub tsev ces yog koj nyob rau nram no yog? Nyob lub zus nrad mas ntxawg. Koj saib yawg tsis ua tsev es yawg ua lub niag zus es txij cov niag tw ntxais vaj ntawd es kuv nyob nrad thiab tus nyab puag tsheej, tsheej nyob thiab. Tib lig lig ces hnub qaij hlo ces kuv tias mus txiav ib qho taws los tso vam los nyob lauj no ces sawv tsees ces tsaus muag kiag tes nrov twg hauv ces, qhov no ces daj daws, daj daws qhov no ces txhais no mas tsheb ntaus mas txhais no zoo lawm tab txhais tsis muaj zog. Ces hwj tsis tau txhais no kiag ces nim no ces ua nyuj nkag li no xwb las. Ces yog koj poob saum lub tsav qhov ntawd rau hauv los? Poob saum tsav sab nraum no siab siab mas poob tib tsawg hauv mas em raws lub kawm thiab rab txuas rau hauv lub kawm mas kuv poob ua ib niag pawg hauv li. Ces yog ib yam koj tsaus muag koj li poob puas yog? Tib tsawg phab no ces kuv tsis nco qab li ib me ntsis rov qab ciaj tuaj. Ho rov qab tsis nco qab ces rov qab ciaj tuaj ces kuv tus yawg txoos tom ua kuav ntawd thiaj tuaj txog tias pog koj ua cas na? Kuv tias me ntxawg, ces lov tas li lauj. Txoj sia rov qab nkaum zog thiab ces kuv tias me ntxawg koj rho ib tug qws tib qws rau es kom kuv txhob nco qab mob mob. Kuv tsis kam no thiab ces tog ob zaug cia ob zaug. Ces lawv ces coj kuv los nrog tus tub nchaiv ntxiag nyob tom li. Ib yam uas koj sab uas no koj hais tias yog nws lov thiab no yog sab no yog koj qaug tsheb los yog ua cas thiab no? Txhais no sab mas sab tsheb ntaus. Kuv tus yawg npawg Tsheej es mus ua kev txhaum lawm, ob niam txiv caij tsheb txog nrad mas kuv ev ib kawm nplej tav ncauj hnab saum no, kuv los mas lub tsheb yeej nyob hauv hav dej lawm, pheej tsis los mus kiag li. Mas twb yuav tsaus ntuj tiag tiag mas kuv thiaj tias mus kiag pem qaum dej no mus tso, mam mus zam kev rau pem lauj no. Los kiag pem qaum dej los rau pem ob txog kev sib tshuam li no, ces kuv los zam kiag sab no ces ob tug caij tsheb los dhau plaws txoj kev ntseg no ces lub tsheb tu xib, tsheb tu xib ces lub tsheb thaub ncho pem rov los ces kuv nyob sab no txoj kev ces nyob no ces lub tsheb thaub ncho txog pem kev tshuav ces tus tub dhia tsheb, tus tub dhia pem kev tshuav ho tus nyab caij rawv los nias ntho. Caij rawv los nias ntho ces lub tsheb vau hlo ntawd kuv ntxeev tiaj hlo rau nram li no es kawm nplej, es rawv saum kawm nplej no ces qaib pw tag. Ces thiaj nyab npuag, kuv tus nyab npuag Tsheej ntag, tias pog sawv mas, ces koj tsis sawv las? Kuv tias pob txha lov tag sawv tsis tau. Hmo no mas tias yuav ua cas na. Lub kawm mas tu qab ntsis lees no, Pab kawm nplej mas ncauj hnab pav zoo zoo mas ntxim nchuav. Lub kawm mas tu qab ntxim lees no tas. Ua tsaug niam tij. Ib tsoom ntuj ces qaib tib pw zom zaws ces mus nqa ib tug ntoo tuaj phua ob sab los. Tsis zoo zaum ces kuv nyob li no tau. Koj kwv nyob li ko. Ntoo tuaj phua ob sab no, puas pog txhais taw no peb yuav kwv pog lawm tes yus no ces nyab ntshai ntshai tias nyab mus nqa tib tug twb tawm liab ploog tuaj thiab. Tuaj txog ces tsis nqa ib tug ib yav tawm li no ho mas pob txha tawg tshwm sab no tas lawm. Mas peb kwv pog mus pem zus lawm, thaum nws yawg tseem nyob. Yawg tseem nyob mas thaum los pem teb los mas tseem pom kev tab sis mas ua li ntawd qaib pw tag. Ces los txog pem zus ces yawg tias, cas nej muab niag pog kwv los na? Lawv tias, txog nram hav dej mas lub tsheb pheej tsis los mus mas tus pog los pem qaum dej no los mus mas los mus zam kev rau pem ob txog kev sib tshuam no, ib txog tav tav no ib txog nce toj no. Mas nkawd lub tsheb los rau txoj kev nce toj mas lub tsheb tu xib, ob leeg caij mas lub tsheb tu xib mas los txog pem kev tshuav tus tub dhia tsheb pem lawm, tus nyab caij rawv los nias ntho pog qhov no mas pog zam sab no ho lub tsheb nrog ces no los mas lub tsheb tsis los kev xes, lub tsheb ncaj si los, tus nyab caij rawv los nias ntho ces txhais ces los ntho ces tus nyab mam poob nthav ntawd tsheb mam ua hlo ntawd. Ho kawm ntej thiab kuv ces ntxeev tiag hlo rau nram hav dej. Ces los puas ko taw tas ces los txog pem tsev ces yawg twb tawm teeb lawm. Ces yawg tias, cas nej yuav muab niag pog kwv los, niag pog mus mob pem teb los ne? Tsis yog lawm, txog nram hav dej mas tub thiab nyab nkawd lub tsheb pheej tsis los mus mas pog los qaum pem qaum tsheb no los mus mas pog los mus zam kev rau nram kev tshuam ob txog kev sib tshuam ib txog tav no ib txog no. Nkawd los mus rau txoj ntseg ntseg no mas lub tsheb tseem tu xib mas lub tsheb ntog rov qab mus mas ob leeg caij mas tus tub npuas tsheej dhia tsheb rau pem qhov kev tshuam no lawm. Tus nyab caij rawv los ntaus, nias ntho los pog txhais ces los ntho mas pog ntxeev tiag hlo, es rawv kawm nplej no ntxeev tiag hlo mas tus nyab poob nthav li no tsheb vau hlo li ntawm no mas pog lawv ceg tas lauj. Pog, yog li ntawd es ib yam uas yog koj txhais no xub dam ua ntej los yog txhais sab tim no xub dam ua ntej os? Txhais no xub. Txhais no xub dam ces txhais no twb zoo ces tib mus taus kev lawm. Koj mus taus kev lawm ces thaum txhais no mam dam qab ces koj mam li mus tsis laib yog? Poob ceg zus thiab ces thiaj tsis zoo mus kev kiag li, ob txhais lov tas li. Ces yog thaum uas txhais no dam tas thiab no ces koj thiaj mus tsis laib li lawm yog? Lov ntho qhov no ntag, lov ntho qhov no. Ces ib zaug no ces yog thaum dam daws li no ces nej yeej tsis coj mus nram uas tsev kho mob los nej coj mus thiab? Tsis coj kiag li, ntoog taj zoo ho. Ces yog thaum dam li no ces koj yeej ntoog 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 ces zoo li xwb yog? Ntoog taj tav no yeej tsis mus ib zaug li, yeej qhwv qhwv tshuaj ntsuab tes kuv cia li ua taus nyuj nkag rau ub rau no, mus xa tau quav txiab zis xwb, mus ua tsis tau teb kiag, mas nkag xwb mas kuv ua li mas kuv li no mus xwb. Mas kuv pab txom nyem them mas kuv tias, cas ua neej es yuav txom nyem ua luaj no, nyob li txoj hmab txoj hlua no kuv muab tib ntiag kom tu nrho rau mus hloov dua lub cev tshiab lawm. Kuv niag siab li kuv os, txom txom nyem os me ntxawg. Es zaum no ne yawg mus dab tsi lawm os? Koj saib yawg tuag yawg lawm ne. Ces yawg twb poob lawm yog? Thiab kuv raug txhais ko taw tas, kuv tib mus taus kev ces yawg poob yog? Yawg mob mob ces yawg mus plob nram qab tsib taug ces yawg ntog toj li ntawm no rau nram kev ntawd ces kom yawg ib niag kab li no ces tus tub tus nyab hlob es nyob tswv tsab nkawd, Pog, koj tsis saib yawg, peb yuav coj yawg mus lawm tom lub tsev av lawm no. Ces kuv tias, es kuv sawv los ces yawg tsis tau sawv saum lub txaj los mas kuv sawv los mus tsuav zaub rau tus phaw twm noj, mas tsuav li pog tod mas yawg mus nqis ntaiv no yawg paub zus yawg ntog toj li no nrad mas, ces kom yawg ib kab no ces tub tij nyaj nkawd tuaj muab ris ntsuab koom thiab tuaj muab coj rau tom lub tsev av. Ces thaum ntawd yawg puas tau hnov qab os? Coj rau tod ces yawg mam li pheej mob pheej mob ces yawg mob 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 tau ho ntev ces yawg thiaj tag sim neej lawm, lawv coj mus rau qhov tim lub roob es ob peb tug ntoo tid nram lawv qhov tiaj teb ntawd nim no mas tiaj tiaj ua av nram ib daim teb ntawd mas lawv coj mus faus rau tim lub roob es ob peb tug ntoo nrad. Kuv mus mus ces kuv xyoo no ces kuv thab kuv txhais no kuv tsis mus ib taws li. Ciaj hav nroj tag. Ces ib yam uas thaum uas yawg poob, ib yam yawg tag sim neej ces uas koj tseem nyob hauv lub tsev tsav uas yawg neb nyob ua ke ntawd yom? Ces koj mam li poob, koj mam li los, koj mam li lam koj sab ceg no thiab yom? Tus qaib tus npua thiab tus nyab es npua tsheej txiv mus ua tub lawm peb nyob, mas coj yawg los rau tom es tub tij nyab tswv tsab nkawd mas yawg mam los pheej mob pheej mob ces yawg cia los tag sim neej tod es coj mus rau tim ob peb tug ntoo tid sab nraud. Nim no mas ua av lawm ua tiaj tiaj li no lawm me ntxawg. Es yog li ntawd yawg twb poob tag sim neej no li pes tsawg xyoo los lawm os pog? Es yog li ntawd yawg poob tag ib yam uas yawg twb poob tau muaj pes tsawg xyoo lawm os? Me ntxawg, peb xyoos los sis plaub xyoos, ntev los, ntev ntev heev yom. Ces ntev los lawm. Ces zaum no ne uas koj nrog tus tub nyab nrad nyob los yog koj nyob hlo ntawm no na? Tus tub yau, tus nchaiv ntxiag. Koj nrog tus tub ntxawg nyob ntawm no? Tus ntawd mas tus nchaiv ntxiag, tus ntawd mas tus tswv tsab. Ho tshuav ib tug ntxhais yuav cov Hmoob Yaj mas tus ntawd mas nyob tom lub kwj ha tod nrad thiab. Tshuav peb tug me nyuam xwb las. Kuv yug 10 tus, tsib tug tub tsib tug ntxhais tab mas khiav mus rau hav paj teb chaws Los Tsuas nyob tsis taus khiav rov los rau tim qub qab. Khiav los tim qub qab mas tub ntxawg mas txij no ntxhais ntxawm mas txij no txawj txawj de zaub. Mob mob ces yawg muab ua ib tag kis txhaj ces hnub ntawd tus ntxhais tag sim neej nyob tus tub ces kaj ntug tag sim neej. Tub ntxawg ntxhais ntxawm mas Nkauj Seej thiab tub ntxawg nkawd mas los tag rau teb chaws Roob Vaj Txhov. Ho tus tub koom mas los tag rau teb chaws no lawv coj mus rau tim qhov ntug zoov tid. Ces yog li ntawd ces koj cov tub ntxhais ces nws twb tau tag sim neej tag lawm ces tam sim no koj tshuav li tias ib tug ntxhais thiab ob tug tub lawm xwb yom? Tshuav, nim no tshuav kiag ob tug tub ho ib tug ntxhais xwb me ntxawg. Ho cov mas poob tag khiav khiav ua koj huam mas rau pog teb chaws Hav Paj Los Tsuas mas cov Hmoob mus poob ib txhia nraud. Ces thaum ntawd nej twb khiav no mus rau sab Los Tsuas teb ces nej mam rov qab khiav sab Los Tsuas teb los thiab los? Khiav mus pog teb chaws Hav Paj es teb chaws Los Tsuas mas peb nrhiav hmo no mas peb mus nrhiav lam Los Tsuas xwb. Mas txom txom nyem mob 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 thiab mas ua tus yawg Tooj Pov mus tag sim neej rau teb chaws Hav Paj. Yawg Tooj Pov es txiv hlob Ntsuab Teev tus tub hlob, ho khiav rov qab los rau teb chaws qub qab, ho khiav los rau ntawm no mas khiav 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 poob tag txom nyem tas, txoj kev khiav mas ua tsum. Ces ib yam lawv cov laus lawv pheej hais hais tias muaj ces tsiv pluag ho pluag ces tsiv tuag no ces nws yog li ntawd mas. Es ua yog hais tias yus muaj ib qho av ib qho teb chaws yus nyob lawm ces yus nyob twj ywm ho yus pheej txheev khiav txheev khiav ces yus khiav khiav yus txom nyem tag li os. Thaum ntawd mas yog lawv peb ua kev cai tshiab, ua kev cai tshiab mas lawv sim los muab nplua, muab nplua nyiaj nplua qaib nplua npua noj tag mas lawv muab ntiab. Mas pheej khiav pheej khiav rau pog teb chaws Hav Paj Los Tsuas, nyob tsis taus mob mob tus Tooj Pov tag sim neej nraud, ho khiav los rau tim qub qab, coj ob tug me nyuam yaus los poob tag tid, ho tus tub koom nyuam qhuav ib tug me nyuam no los rau teb chaws no, khiav los rau ntawm no los raws niam hlob Xaiv txiv hlob Xaiv Teev, ces los pleev cov niag tshuaj tsw lwj. Tawm ib ce pob ces pleev cov niag tshuaj tsw lwj ces tag sim neej ntawm no thiab lauj. Ces Yog wb thiaj mam los ces khiav khiav txom nyem thiaj txhob khiav. Ua neej mas kuv txawm hais, thaum txom txom nyem mus ko taw, es me nyuam es cab nees cab nyuj thauj txhuv. Nej cab nyuj cab nees thauj txhuv khiav ib qho rau qho yom? Ces thauj txhuv noj. Me nyuam los me nyuam mas mus tej nyuag txoj kev fab hnyo mas los rau pog teb chaws Paj Laub, los rau pog teb chaws lawv hais no xub qua tsev, mus rau pog pem laj mas npua teb thiab dais sib tog nroo ntis li sab tid. Txoj kev khiav mas kuv tiam sim neej no mas kuv nco ntsoov mas khiav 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 txom nyem tag. Peb lub neej Hmoob ces yog tias ib yam thaum lawv khiav tsov khiav rog ces tsis hais, ho yog nim no peb tseem pheej khiav ces yeej txom nyem kawg li os pog. Zoo nyob ces nyob twj xwb, ho tias yuav mus xyuas teb xyuas chaw li es lawv cov nim no mas lawv mus xyuas tsheb xwb. Thaum peb es mus ko taw xwb es cov me nyuam tes es kawm, es cab tej tus niag nees thauj txhuv thiab, txom nyem tshaj. Mas ntseeg Tswv, ntseeg Vajtswv mas nom haus los ntiab, nom haus los ntiab, nom haus los nplua los cem thiab npaum no mas tej nyuj tej twm mas tso pov tseg cia li mus. Yog li ntawd uas nej lub teb chaws qub qab koj hais ntawd yog nyob rau sab twg os? Teb chaws Roob Vaj Txhov mas. Roob Vaj Txhov es yog nws nyob rau sab rov tim no los? Ntshe nyob rau sab es xav Hmoob nyab rau pog sab tid tus deb deb lawm lauj. Ces ib yam thaum nej khiav rau ti rov qab los ntawm no, nej khiav rau sab Nplog teb rov qab khiav Nplog teb los rau no, rov qab khiav rau ti ces rov qab khiav los nyob li no rau quav rov nrig li yog? Xav Hmoob nyab mas peb los pog lub teb chaws xav Hmoob nyab los rau teb chaws no ho mus nram hav paj mas los Pub Laub los mus lawm. Los Pub Laub los mus mas los mus pw rau pog nram es lawv hais roob ceg cem ntawm xub qua tsev mas txom nyem tag tag. Cov me nyuam me me mas tuav tes ho cab nees, tej ntsa mas tso pov tseg tas, tsis yuav lub vaj tseg tso pov tseg tas mas lawv los ntiab los nplua mas. Mas kuv sim neej no kuv nco ntsoov yog mus tsiv teb txawm chaw es mus li ntawd mas tsis mus lauj. Ces ib yam thaum ntawd yog nej ntseeg kev cai tshiab es lawv muab nej nws ntiab mus ko ces ua cas nej ho tsis rov qab los nyob rau kev cai qub es kav liam tsuas yog yus noj tau nyob tau es yus lam nyob lam ua rau yus qhov chaw qub na. Lawv cov nom tom txhab hnyoov mas ua nruj ua tsiv mas muab nplua qaib nplua npua noj tag, muab vaj tse coj los muag rau luag tej tas mas ntiab. Khiav mus li, ntseeg Vajtswv mas khiav mus, txhob nyob nyob. Tseem nyob ces peb hais ua loj tuaj lauj. No mas hnub qaij kuj mus tav su kuj lawm li, tso vaj tse tseg li lauj. Txom nyem them them, thaum nim no es luag thoob ntseeg thoob ntuj ho yom. Tam sim no ces peb cov kwv tij ntseeg coob coob heev li los qhov twg yeej muaj li os na. Thoob ntuj tas, thoob ntuj los os. Qhov twg muaj Hmoob ces qhov twg yeej muaj cov kev ntseeg no mus thoob os na. Koj paub mas thaum mas tus twg ntseeg Tswv mas lawv pab hais ua nruj ua tsiv, nom hau mas muab nplua qaib nplua npua noj tag mas cem ntiab. Muab tam sim ntawd yog yuav ntseeg Vajtswv mas mus nrhiav Vajtswv no. Es lub sij hawm no ne nej puas tseem ntseeg Vajtswv lawm os? Teb chaws tso kev lawm mas ntseeg. Ces zaum no teb chaws tso kev lawm ces nej tseem ntseeg yom? Dab mas tsis ua li. Zoo mas, yog zaum no lawv tso kev ces yus ua raws li yus qhov uas yus ua tau, lawv tso li cas yus ua li ntawd xwb es lawv thiaj li tsis ntxub ntxaug yus, lawv thiaj li tsis muab yus ntiab mus ub mus no, yus thiaj tsis txom txom nyem thiab os na. Ntseeg thoob ntuj lawm. Teb chaws ntseeg tas mas tsis muaj neeg hais ib los li, tsis muaj neeg ntiab ib los li. Ces yog ib yam yav tag los uas tos nej ho raug ntiab raug ntxub ntxaug mas tej zaum thaum ntawd yog txoj kev ntseeg qhuav nyuag pib los txog ntawm no xwb. Ces nej mam li sawv, yog nej yog cov pab xub thawj mus ntseeg ces luag nom tswv luag thiaj li tsis pub es thiaj li muaj tej qhov teeb meem tshwm sim los li ntawd na. Tsis muaj cov ntseeg mas tseem ntseeg tsawg tsawg mas txoj kev ntseeg qhov los txog ntua mas nim nyiam mas lawv dab tag nrho mas lawv los ua, lawv los ua khub xwm mas lawv cov nom tom txhab nyoog mas fav xwm thiab txhais thi thiab ua hlub ua tsiv mas cem li cem liam. Nplua Xeev Khaum sawv daws tua qaib los laig dab, Xeev Khaum laig dab, Xeev Khaum ua li ub li no ua tag. Sawv daws kuj txoj kev ntseeg los nyob hauv siab mas ua li ko tsis tso tsis tau tseg mas pheej nyiag ua thiab mas lawv tiab the the ho. Es yog li ntawd tam sim no koj muaj hnub nyoog pes tsawg xyoo lawm os pog? Tsam 30 tawm xyoo ntxaug los ua luaj rau. Ces ib yam hais ua, yog li ntawd es koj twb mus tsis taus qhov twg ces koj niaj hnub nyob huv tog vaj tog tsev no saib tsev thiab saib cov me nyuam dog dig tej xwb ka. Nquag ces kuv cheb tej vaj tse no, kuv nkees tes kuv tuaj zaum, saib tej me nyuam no kom txhob sib ntaus, kom lawv txhob ntog toj li xwb mas. Ua li ntawd ces ua siab loj pog, ib yam hais txawm yawg mus lawm los tsuav yog yus txoj sia tseem tsis tau tu ces tseem tshuav tij laug nkawd thiab niam tij nkawd nyob ces kav tsij nrog nkawd nyob es uas pab nkawd saib vaj saib tsev thiab pab nkawd saib me nyuam xwb ces yog ib qhov zoo os pog es uas txhob xav ntau thiab os na. Kiag li lawm mas kuv nyuaj siab rau kuv tus kheej thiab. Kuv tias no tom ua tsis tau, nyob li txo hmab txo hlo los tib ntiag no tso es, muab ntiag no tso kom yus txhob txom nyem tso, yus mam mus hloov rau lub cev tshiab no mas. Xav li ntawd mas no ib yam qhov mov mas nce nce, kuv mas noj tsis tau mov, kuv ntuav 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 thiab ua li kuv thiaj tias txhob xav ntau os pog, ib yam luag pheej hais tias xav muaj xwb tsis xav pluag es xav ciaj xwb tsis xav tuag, yog tseem muaj txoj sia ces yus kwv nyob rau na, yus nyob rau yus txhob xav ub xav no ces nws ua rau ib txoj kev mob rau yus ces yuav ua rau yus noj tsis tau haus tsis tau ces yog yus muaj mob los yus kuj laj rau yus tus kheej ho ua yus tej me tub me nyuam los lawv kuj laj rau yus thiab na, ua rau siab noj mov rau kom yus muaj dag muaj zog, yus txawm tias mus ua tsis tau los tsuav yus pab lawv saib tej me tub me nyuam, pab lawv saib tsev xwb ces zoo heev os na. Sib ntaus kom txhob ntog toj, kom txhob cem txog tes xwb es. Mus tsis tau ib hnub teb li, ob niag hauv caug no tsis muaj zog kiag lawm. Ces yeej yog qhov nyuag mus saib lub tsev tom no tag ho los saib lub tsev tom no. No xwb ces me ntxawg, xyov cas los ua neej txom nyem ua luaj ces yuav cas yus thiaj dim. Txhob xav ntau pog, wb tuaj los wb taug kev xwb es wb twb tsis paub hais tias yog nyob no no. Wb nyob rau Xeev Las os. Nyob rau Xeev Las tuaj nram peb tuaj rau qhov deb deb heev thiab os na. Lub teb chaws Xeev Las puag nram ub los. Yog. Pog no, tsis muaj dab tsi, wb taug kev xwb, lam muab ib nyuag txheeb no koj coj los. Caij tsheb los wb tseem hluas ces wb tseem khwv tau ces wb mam khwv os na mog. Es koj tau pom wb tsis muaj dej siab dab tsi, wb tuaj taug kev xwb. Wb muab ib txheeb me me koj coj yuav ib qho dej haus rau koj xwb os na. Koj txais mus pog txais mus, wb taug kev ces wb tseem hluas ces muaj li cas ib siv li ntawd os na. Ib qho khoom nyiaj no thiab thov tus tswv nrog nraim tub nej pab nej. Ua tsaug pog, ua tsaug mog. Tshem tej kev nyuaj siab pov tseg na mog. Kuv twb tsis muaj ib yam dab tsi rau kuv tub nej ces. Ua tsaug pog. Koj tseem muaj ib qho khoom no rau pog thiab ces pog muaj zog muaj sia los kuv tub nej mus qhov txhia chaw los mus kaj siab lug, los mus qhov twg los tsheb coob coob lawm ces tsam koj ho yuav nyiag caij tsheb es koj nqa koj mus. Tau pog, wb tseem hluas ces wb tseem khwv tau wb mam li khwv os mog. Wb los wb tuaj kev deb xwb wb twb muab tsis tau dab tsi rau koj, tsuas yog muaj ib nyuag qhov me me rau koj coj yuav dej haus xwb es tsuav koj tus laus koj tseem nyob tau tias muaj dag muaj zog ua peb pog nyob no xwb ces peb twb zoo zoo siab lawm hab pog es koj tus ua pog koj tsuas nyob kaj siab dawb paug ntawd xwb mog. Ces txhob xav ntau os pog mog, wb taug kev xwb wb tsuas los dhau no ces los saib koj me ntsis li no xwb wb yuav mus hab es uas nyob ces ho rau siab noj zaub noj mov thiab uas ho pab saib me tub me nyuam los nyob rau no txhob nkag nkag tom tej thiab ib yam uas yus ho mus tsis taus thiab yus ho mus qaug tom tej thiab tsis muaj ib yam uas lawv tsis pom yus tej ces nws ho ib qho nyuaj nyuaj thiab na. Ces nyob zoo koj pog. Muab rau kuv ua tsis txaus, muab rau pog ces pog coj mus yuav ub yuav no yuav dej haus ces pog muaj zog muaj sia. Ua li xwb os pog mog, ces koj mam li kaj siab lug na mog. Ua li mog ces koj li nyob pog mog. Ua ntawd xwb, wb saib koj li no xwb, nyob zoo koj nyob khaj koj na. Ua li, neb yog mus lawm qhov twg? Wb ces tej zaum wb los saib nej lub zos no me ntsis tag ces wb yuav rov qab mus rau nram nej lub xav xwb os. Yog li los, yog li mas tub nej mus tau tuaj no ho rov qab tuaj ne mog. Ua li os, ces nyob zoo koj pog. Ua li os, ua tsaug lawm. Ua li os. Ua tsaug tub nej mus nej ho tuaj. Wb nyob Xeem Las, kuv nyob nram